Arsenal de Kill Team. Hoy, el rifle de plasma. Si calientas un líquido obtienes un gas. Si ionizas un gas obtienes plasma, que con un núcleo electromagnético puedes acelerar ese plasma en la dirección que tú quieras. Por ejemplo, el rostro de algún traidor hereje. En Kill Team el rifle de plasma tiene 4 dados de ataque, un impacto del 3 o más, un daño normal de 4 y crítico de 6. Además viene con la regla especial Penetración 1. Pero si lo sobrecargas, tendrá un daño mejorado, la regla Letal 5 más, pero tendrá el riesgo de sobrecalentarse. Por eso yo sugiero que hagas tus oraciones al Omnisaria antes y después de disparar.